COVID-19 wi vaccine hi ara ogthili ka chunga sokai re India lila Covishield kap nok tale kala Covaxin na Sputnik V hila kapok hoibang ranai re kala ayang leli Pfizer vaccine la kapok hai re mi ka chunga na vaccination hi sapok hai re ka chunga na ngachi hai da vaccine hi makap la le dale ngachi da khalai maram pingju ngi chai di maram akhawa COVID-19 wi vaccination hi Bible wi revelation li khang 6 strain jila gaji hi akhane achu itumna question hi answer hi nganang room se social media li aruhon covid wi vaccination hi 6 strain ne gaji wi viral ga sa video la chung jatale achon thang chang la itumna corona gaji wi letters ping hui digit G plus sa khawa ngrum ma khawa 666 ungso ke gjiwi video la ithumna ga thai ga sa samphange achu chimik show in hang ngai baba COVID-19 wi vaccination hi Bible wi 6 strain ji maning mane gji hang ngai ne khare point li 6 strain gji hi og thuili khara tamli ba sit ka sanga ithum ping og thuili malai samre khiwang khle jilaga rapture raira sare 6 strain hiwa Daniel lyrically kala revelation li kala Bible apam khangtek teli kahang athishurda khanawa tamui ka chot ka jang chingum shini chili ragi jini 7 years tribulation hila ayur khani sada khaye khare chingum ka thum tang khai aka khanawa chingum ka thum tang khai aka da 6 strain maning ka mark of the beast sajiwi machut hiwa khanawa chingum ka thum tang khai chili ragi jini sit ka sanga ithum pingwing chailila rapture hi ka thran ra khla gajiwi sit ka sang hi ngateng rok ta leye matai la kana pre tribulation rapture li sit ka sanga kala mid tribulation rapture li kala post tribulation rapture li da ayur thum sadam daila kaina leye kha pre tribulation kala mid tribulation li sit ka sanga ithum ping wa khanawa atam li 6 strain hi khara atam sidhan ithum malai samra church siwa raptured saira sara gaji hili sit ka sangni chena na I chili sit sang da la yakhawa 6 strain hi na wi iwe tamli rara gaji hi itum masit sang pai mane itum na Bible wi 1 Thessalonians chapter 5 verse 9 li khagbi payang rumse varena itumli awi malung khawat samphang khawai kapang ga khui maning mana kha proho chishu Krista wi manga aina kahui samphang khawai kapang ga khuina da hangai da laye Leixiang sonau ping rapture hi raira ga mararangla rapture hi mararange jai khawa 6 strain hi mara pai mani jaina na I ngachi khawai malai mani gaji hi hangaye ka khane point li 6 strain hiwa antichrist gaji pajina ralaga an rahau phok mi gi jini 6 strain hiwa antichrist pawi machut ne awi a symbol ne hiwa chane antichrist ke jibahi khanawa tamli ragi ji antichrist mararang lakawa 6 strain hi mara pai mani thaka question wa antichrist ke jibahi rairaga mararang do antichrist ke jibahi rai khawa og thili ana mungauri chi ali og thi ke tong na khorum hauri chi Bible wi 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 li hidada kabi hai mai fuli wagi gaji magapha makhayaji mashok rang lakha aina tangda chimik shoji maramara takbi hai kala itumna 1 John we chapter 2 verse 18 ji kapa tam shran hithada sepsi tuena bi hai the antichrist is coming even now many antichrists have come by which we know that it is the last hour antichrist sirai khawa last hour ne khanawa tamne gi hi itumna chaina thaira kaji pa hi 1 John we chapter 2 verse 18 li hangai da laye thai khawa itumna question sagi ji baba antichrist the antichrist itum small letter ne khabi antichrist ka jaina capital letter ne khabi the antichrist ka ji hinga khani hinga tai Bible li chaina the antichrist si rai ra gamra rang khla ka ji hi question sa ye itum naruri yang thai da khlai situation he na the antichrist si mararangi thai ka wa 6 strain hi mahopok pai rangi hi wa ana hopok mi gi jine gi hi second point sada
machu sangai kaga thuma point li mark of the beast or maning ka 6 strain kaji hiwa ithumli tantiena ithumi khamaya ma changla nammi gi ji machut maning mani hiwa ithumli kapangkhuing saki ji otsak akhne na chipili surngai ga rivrali shurakla kaji ba khuirakla da ithumli khani juing chaile ka pangasal ga iwa chipiwi mi sangai chika o thakada khavaili ya pangli nammi gi ji 6 strain ne hiwa I mathaila thada ngathumda ili mark sami haugi ji maning mane kha ina thai laga iwi ning na maya chawlaga ai iwa chipiwi mi sangai iwa ali antichrist li maniga sayur jili iwa shurungai I masana ali khorum ngai gijiwi khamaya mi laga khuisang gi ji nam gi ji 6 strain ne o I mathai mada covid vaccination hi ka paire laga 6 strain sa sai wo da sagi ji otsak maning mani hi nawa point li ngaso naw ping nawi iwi hui khami hiwa covid vaccine ka kap ma ka kap wijili malai mani nawi iwi ka jingram khawa mai fu khawa hiwa covid vaccination ka kap ma ka kap chiwi tungdi malai makho kha hiwa nawi iwi sit ka sangkali lei ka jijile depend sai nawi sit ka sangji proho chi shu kristali kala awi otsak chili lei khawa na ngachi khawai malai mani nawi hui khami jiwa chili khalai ne Romans chapter 8 verse 38 and 39 ni hita ka bihai ka ja ka thinala kharingnala ka jingrawnala khangam kharainala shokta khalai otnala shokki giji otnala pangshapnala ogthui atungnala azingnala sa ka hai sai koru hiwi khikhi khanala krista jishu ithumui prohowi alungli khalai varewi legacy chiwi aina mangatai thui ngasakrar mara kaji pawa ithumli khina khala ithumi proho jishu aina mangatai thui ngasakrar mara kaji ne ithumna Ephesians chapter 1 verse 13 ni kapatam stan nathumna kristali sitkasang wi wang awi na da thaikhui khawai ngashit mi ka hai mangla ka tharaji mi da nathumwi tungli mahor namhaira sitkasanga ngaso nauping na ina prohochi shu kristali sitsang thongon nali ili mangla ka tharawi mahorji nammi gai ne nali ili rivrawi now sada adopt sa khaine gji itumam lai pai mane Revelation chapter 7 verse 3 Revelation 14 verse 1 jilila katha da jangla jilaga sit ka sanga kala ka panghui khaya mi pingjuwi khavaili rivrawi mohor nammi hai da kabi haidalai sit ka sanga itum pingliwa rivrawi mangla ka tharawi mohor nam ghaine China ithumliba chipina khangataya machut khangataya mohor manam sandui paimani chiwaina na sitkasanga mi akhane jekhawa covid vaccine ka kapina nawi hui khami nawi salvation shimangi ji malaimana thai khawa ina hangda khlei khi khang covid vaccination hi kap logi ka ma kap logi lamaning mane ma kap logi lamaning mane chiwa vivrana ni khni sakhuilo langmaida ithum sitkasang na akhasada cha chara jilila se hasala ga chai kazaida ari saira jilila se hasala sai thaga covid vaccination kapre jilila se hasalo makamre jilila se hasalo langmaida medical reason bazile yanglo hika paka hiwi ka phana khi hiwi ki shina khi kala hiwi side effect na khi kjibaji machuk laga decide salo kha ina hangda khlei pa ba covid 19 vaccination hi 6 strain maning mane gijini topic hi debatable sala khai topic ne giji ila thaiye chwaina na thumi ka phning la comment samilo kala video hi mathada le khawa channel hi subscribe samilo